Ulun bahari maajar di Banjarbaru. Sempat jadi wali kelas, dan inya ini pintar urangnya, pian. Murid ulun itu pintar urangnya, urang Kotabaru. Pintar urangnya, seandaikannya inya tuh kawa haja tuh bersaing lawan kawan-kawan nang di kelas lain. Cuma inya kada maamalakan lawan ilmunya, di kampung kada dipakai urang. Amun bapintaran saku, pintaran inya daripada ulun. Nah, kanapa kada maamalkan ilmu nang sudah didapat? Kada dipakai urang di kampung, sama ai inya jua nang kaya kakawanan biasa. Cuma inya pintar sabujurnya. Cuma inya kada maamalkan ilmu tadi. Nah, banyak pian anak-anak kita tuh, amun nang kada pesantren tuh ya kalo, sudah inya nang babalik pesantren nih, misalnya nang lakian misalnya ya kalo, bulik pesantren tuh anak kita nang lakian, lihatinya bulik tuh silawar handap tuh silawar panjang kah, batapih kah silawar Jepang kah, batapih kah inya atau silawar bukit kah inya, atau silawar bukit kah. Artinya di bawah, di atas daripada lintuhut. Kada maamalkan ilmu artinya. Inya haja kada menghormati lawan ilmu nang ada. Nah, ilmu nang ada itu kan dihormatinya, contohnya inya tadi kada menghormati ilmu nang ada di awaknya. Makanya urang tuh, Bu ai, ada. Jadi pian jangan baburuk sangka lawan urang. Misalnya urang alim misalnya, rumahnya ganal, kendaraannya misalnya napa, Alfamart, Alfamart nya namanya. Nah, Alphard yang lah, nah, cincinnya jamrud misalnya, bajunya misalnya tapihnya haja BHS. BHS itu ada nang harganya sajuta, ada nang setengah juta. Itu jangan baburuk sangka kita lawan inya. Kenapa inya kaya itu? Karena inya menghormati ilmu nang ada di awaknya. Nah, apabila kita kawa menghormati ilmu nang ada di awak kita, lalu timbul barakat kena di awak kita nih. Timbul ada keberkahan di awak kita. Nah, itu. Nah, itu di antara tuh akibat kita berbuat maksiat, ilmu kada mau barikit, kada mau ingat. Suah Imam Syafi'i, sidin ini hafalannya pina camuh. Hafalan sidin nih, sidin itu umur 10 tahun sudah bisa bafatwa, artinya memutuskan hukum kan 10 tahun. Tapi ada satu waktu Imam Syafi'i ini, sidin ini pina camuh hafalan sidin nih. Hafalan sidin nih pina camuh. Lalu baadu lawan guru sidin ngarannya Imam Waqi. Nah, paguruan Imam Syafi'i nih baadu lawan paguruan. Guru, lakunya napa ulun nih hafalan pina camuh. Lalu napa jawab Imam Waqi? Hindari maksiat. Nah, artinya maksiat itu maulah ilmu nang sudah kita dapat ini bisa bukah. Inya ilmu itu ibarat ujar Guru Sukri bahari di Martapura. Ibarat kaya kita jua ilmu tu. Mun kita tuh bagana misalnya di rumah nang rigat, kada awet kita, ya kalo? Kaya itu ja ilmu. Lamun di hati ini kita ada maksiat, inya maksiat ini seperti titik kotor. Jadi bila babuat maksiat satu titik hitam nang kotor di hati kita. Apabila banyak babuat maksiat, semakin kotor hati kita. Maka tempat hati ini termasuk ilmu ada di hati jua. Jadi ilmu ini kada patuh bagana lawas di hati kita. Kaya itu jua kita, bila kita bagana misalnya di ruangan manakah, di situ ada baju nang bau masam, nang di situ ada babau ari, nang di situ biha kamana-mana kah, cancang kamana-mana kah, mambarang, mambarang. Iya kalo? Nah, Kita aja tuh lah merasakan asa kada awet, ya kan? Karena kada simpun modelnya. Nah, kaya itu jua ilmu. Jadi mun kita handak ilmu ini, napa ngarannya, barikit, kita kawa mengamalkan ilmu, jauhi maksiat. Coba. Nang kedua, sebab maksiat ini napa? Mahilangakan datangnya rajaki. Ya. Contoh maksiat misalnya nang rancak ulun ulang aja nah. Di rumah misalnya tuh ada saikung haja kada sambahyang. Iya kan? Malaikat nang pambawa rajaki kada jadi naik ke rumah kita. Karena sebab ada saikung haja di rumah kita itu kada sambahyang. Nah, jadi perhatikanlah kulawarga kita, anak bini kita, anak cucu kita, sambahyang kah inya kada? Balum lah. Ya kan? Karena kada sambahyang itu kan maksiat. Maksiatnya di rumah, maka di rumah itu kada turun rahmat. Kenapa? Karena di situ ada urang nang kada sambahyang. Nah, maka kita handak banar dapat rajaki nang banyak. Masih misalnya guru, mudah-mudahan ya guru dapat rajaki nang luas mah. Amin. Ya. Iya, panjang aminnya. Iya, artinya banyak katuju berataan, banyak rezeki nih. Nah, mun kita tuh tuhuk sudah berdoa minta rajaki, cuma kenapa jadi kada diberi oleh Allah Ta'ala rezeki nang banyak? Lihat di dalam, adakah di rumah kita itu nang bermaksiat? Nah, ini hadis Nabi, apabila urang itu bermaksiat, maka rezeki itu nang asalnya handak turun. Ini istilahnya nih malaikat Mikail, ya lah, Mikail lah, nang maanjur rezeki, ya lah. Di anu sudah, di muka lawang sudah handak masuk manjur duit 100 juta. Soalnya ada di rumah tuh ti nang kada sambahyang, kada jadi sidin masuk. Nah, kenapa? Sebab ada nang berbuat maksiat. Nah, ini satu contoh aja daripada perbuatan maksiat. Makanya sifat ilmu ini mungkin kita sampai bulan puasa sako membahasnya nih, karena panjang ini masalahnya. Karena kita kada kawa menghindari satu maksiat itu kecuali kita tahu itu maksiat. Selama kita kada tahu itu maksiat, maka kita kada kawa menghindarinya. Nang kaya semalam, iya kah? Kita kada tahu pada itu ria. Apabila kita nih meninggalakan sesuatu yang lah karena makhluk, meninggalkan ibadah nih karena makhluk, padahal itu bagus sih pang, kada handak sombong lakukannya itu ya lah, kada handak kelihatan orang ibadah ya lah, bagus pinanya tuh, tapi sekalinya itu maksiat. Ada kalau semalam, itulah nang ngarannya ria. Kita handak beribadah, ya kan? Sekalinya menunda ibadah kita tadi karena makhluk, menunda karena makhluk. Inya karena makhluknya nih, tapi mun menunda karena Allah, lain pulang. Ini sandarannya tuh ke makhluk. Jadi ibadah kita itu karena makhluk, meninggalkan ibadah itu pun karena makhluk. Inya apabila karena makhluk, itu nang ngarannya kada ikhlas. Nah, ya kan? Jadi kayak apa beramal supaya bagus? Lillahi ta'ala. Nah, atau karena akhirat. Amun karena dunia, kada ikhlas lagi. Kayak apa contohnya beramal karena akhirat? Kenapa jadi beramal? Kenapa jadi beramal soleh? Aku handak surga. Nah, itu masih ikhlas. Kenapa jadi beramal soleh? Aku mudah-mudahan berkat amal solehku ini aku terhindar daripada api neraka. Itu termasuk ikhlas karena harapannya di akhirat. Tapi mun harapannya karena makhluk, nah itu ngarannya kada ikhlas. Nah, jadi akibat nang kedua daripada maksiat itu ialah menghilangkan datangnya, menghalangi datangnya rezeki. Nah, rezeki ini kada nang duit aja pang, kesehatan, iya kan? Ini rezeki jua. Coba pang pian lah, kada kawa bahinak misalnya, kada selawas-lawas 5 menit aja. 5 meter itu berapa tabung gas? Tabung gas. Tabung gas 25.000 aja. Tabung oksigen, ya. Kena lamas banar pian mahiap itu. Coba pian mahiap 5 menit misalnya tabung gas, mati langsung. Siap ada.